ndalama ndikaipeza ine, ndalama ndikaipeza ine, ndalama ndikaipeza ine, dzamupasa chauta. Mbeu zanga ndikakolola ine, mbeu zanga ndikakolola ine, mbeu zonse ndikakolola ine, ndidzamupasa chauta. Banja ndikalipeza ine, mamuna ndikamupeza ine, mkazi ndikamupeza ine, ndidzamutama chauta. Ndiulandire nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu Believer, lero pa 10 July 2025 yona sabutopiki kuwinda mpemphero. Tikamanena kuti kuwinda ndi kulonjeza, chimene udzachite kulonjeza. Believer, mundilole kuti tithamange tiwerenge verse number 9 m'buku la Yona chapter number 2. Mawali pamene tikudzaomba nkora, pamene tidzaone bwinobwino in detail kuti kodi ku verse 7 ku verse 6 adanenanji Pastor Yona. Lero tiwerenge verse number 9. Mawu apamwamba Bible lina kuti pemphero la Yona ali m'mimba mwa chinsomba. Verse number 9. Malemba anena kuti koma ine ndidzakupherani inu nsembe ndi mawu akuyamika. Ndidzakwaniritsa chowinda changa, chipulumutso ncha Yehova. Atate, mu dzina lodabwitsa la Ambuye wathu Yesu Khristu, ndinu Mulungu wamkulukulu, wamphamvu zonse, opezeka pena paliponse, amene simusinthayi. Tili pamaso panu Jehova, mutilankhule, tiphunzitseni, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti intercessor ngolanditsa. Intercessor amakagwira mkango, zinthu zimene zili mkamwa mwa mkango. Intercessor amakalanditsa. Believer, usanditsutse, mabanja ena tachita kulanditsa mkamwa mwa mkango. Chimbalango ndo chitafira matso, chikufuna chidye chimeze banja. Intercessor amapita kagwira chowa ndi kung'amba kukhadzula chimbalangondo ndi kuletsetsa banjayo nkukhalabe. Ma intercessor ngati akundivomereza kuti ndizonadi, banja lakuti pakadapanda Mulungu ikadatha, ntchito yauje pakadapanda Mulungu ikadatha, chifukwa dzinazi zidali kale mkamwa mwa chinkango, mkamwa mwa chimbalangondo, zidatengera opembedzera kupembedzera kuti zilongosoke. Ndikunena ndi wina pakadapanda Mulungu sukulu sikadatheka. Ndikunena ndi wina pakadapanda Mulungu sibwenzi muli chimene muli lero. Kutako zidatheka chifukwa cha wina olanditsa. Wina olanditsa. Ndimafuna ndilimbikitse ma intercessor. Ndi ntchito yathu. Pamene tikulanditsa pena timakhoza kukakhudza dzino la mkango. Mwina chala chathuchi kusupuka, mwina chala chathuchi nkutuluka magazi. Ni nthawi zolanditsa. Dzimbalangondo dzina zimafuna zidziluma olanditsawo.
ndimanena dzulo umakhala pakati poleretsa, amakhozaso kukugenda, amakhozaso kukuchitira choipa, amakhozaso kukunena, amakhozaso ndipo amalimbana nawe kwambiri chifukwa chakuti ukuletsetsa, amanena kuti ukundilanda nyama. Kureku dzimfiti zimene zimadya anthuzi, tikamapembedzera kuti Ambuye matenda awo achire, ati kumakhala ngati kuti tikumulanda nyama. Ndi amakhumudwa kwambiri, amanena kuti zilephereke zimenezi chifukwa cha mayi uyu opembedzerayi. Ndi amayesayesa kuti adzilimbana nawe, kuti akugende, kuti akumvese kupwereka. Ndimafuna ndikulimbikitse, ndiwe intercessor amene ali mkati mwako ngwamkulu, amene tikumpembedza salu za nkhondo, amene tikumpembedza isagona, amene tikumpembedza amatetezera ana ake. Sauli adayesa ndi Davide intercessor kuti alimbane naye. Mukamawerenga buku la 1 Samuel kuyambira chapter number 18, chapter 19, chapter 20 mpaka na chapter number 24, chapter number 26, muli nkhani mmenemu Sauli amalimbana ndi intercessor, kurenga miyala kumponyera osatha kumgenda, kurenga mkondo. Bilifa mukuwerenga mawu a Mulungu akuti Davide amapembedzera nyumba mwa Sauli. Kupembedzera nyumba mwa Sauli, kanyamata katatseka maso kakupembedzera zeze ali m'manja, pafupi amakhala moyandikana, mwina kutalikana kwawo mwina 3 meters. Ndikurenga chinthungo, ndikurenga chobayira, kuti amene ndifuna ndimphatikize ndikhoma. Nthawi zambiri ma intercessor ndikamapembedzera timakonda kutseka maso, titakweza mutu wathu maso akuyang'ana kwa Yawe, zeze akulira. Davide adali choncho intercessor. Sauli 3 meters, kurenga nthungo kuponya. Mulungu kumulowetsa, ati mphepo idangubwera ya Mulungu kungulowetsa muvi jakhoma akuti pampo kutenga so ina kuponya, Jehova kugwiraso kumenyesa kukhoma pa. Davide nkudzatsegula maso kuona diso la Sauli piriwiri. Ndimafuna ndikuchenjezeni mfiti zonse, musamasawere ni ma intercessor, musamasawere ni mudziona watambira. Enanu mukufa mwadzidzidzi. Ndimafuna ndiuze dziko, pali anthu ena amene akufa mwadzidziwa, dzimfiti dzibwana kutambira oyera mtima. Ndikuti anthu ena kutanthauza kuti ena amene akufa mwadzidziwa ndi ngozi chabe, ena wamwina nkutheka nthawi ya bwana chabe, koma pali dzimfiti dzina chifukwa chotambira ana Mulungu Jehova adakana. Musamasawera ndi ma intercessor inu mufa. Musamasawera ndi ma intercessor mukumana mbonaona. Musamasawera ndi opembedzera wa Jehova amatetezera, moti dzinthu dzina tadzigwirira kumanda dzikusoweretsa opembedzera. Ma intercessor ndi ana yawe, ma intercessor Mulungu amakhala side yawo. Chitsanzo mpa David, kungoyandikira David kwa Sauli akumsaka Sauli pomwepo tulo. Bilifa muwerenge chapter 26 cha 1 Samuel. Pomwepo Saulo tulo akubwera tu David etu ndi Abisai musiku, kungoyandikira asilikali onse tulo, mfumu Sauli yonso tulo, koma kusaka David, kugona kwa mkono mpaka na David kubwera kurenga chikho cha madzi, kurenga ndodo alipompa. Musamasawere ndi ma intercessor, mudzagona nthawi yogona isanakwane mudzafa. Mundimva dzimfiri? Enanu kumtundu wanu muli ndi sister wanu ngopemphera, mumakonda kunseweresa inu musamale kwambiri chibwana chimene chomuleke. Enanu brother wanu ngopemphera, nyenene ndinu azimayi, ana anu ena ngopemphera adachoka m'mimba mwanu inde, koma ndi ma intercessor. Musalekese kuti mukhoza kupha ngati mene mukuphera nyerere. Ayi, ndinene pano Jehova akhoza kuzimisa moyo wanu chifukwa amtetezera intercessor.
ndinako kutsimikizika mtima kuti intercessor ndikumulimbikitsa. Usachite mantha, Yehova ameneyi adzagonesa tulo afiti. Usachite mantha, Yehova ameneyi adzakulewesa ku mivi yonse yoponya mfitiyo. Usachite mantha, Yehova makhala saidi ya ma intercessor. Dzulo timanena kuti intercessor ndi mfuti yopsa kwambiri, chifukwa mwayi muli dzipolopolo pemphero. KK47 intercessor. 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 Intercessor ndi defender. The defender, intercessor, the defender. The defender, jersey number 5. Amachinga kumbuyo kuti goloboli zigoli zisalowe. Intercessor uzidziwe. Chenjezo langa pali ochemerera amanyoza kwambiri, ochemerera amatukwana kuchemerera. Mumpira muja pali ochemerera savala bwino, savala bwino. Ndimafuna ndinene ndima intercessor usamale kwambiri ndi anthu osalemekeza matupi awo. Ena udzikumana nawo ku office adzibwera nditi mawu toswaswalika, kudalankhulane nawe sikedi sagwirayi, ntchafu zikhala banja. Tamvera afuna kubwiza njomba, ndiwe defender. Usakopeke ndi ntchafuzo, ndiwe defender. Kama bela libanja nchombo libanja, tamvera usakopeke nazo, ndiwe defender. Ndiwe intercessor. Jabu afuna kubwiza njomba kuti chigoli chilowe, tamvera chinga kumbuyo, usasekerere pada. Mudafikako mipira yakumudzi mwina ya mtawuni ipera koma yakumudzi akamavina zimayi kumudzi muja amachita kutenga madresi aja kuwaponya mwamba, zovala za mkati zonse panja. Ndokakhala kuti kuswera mpira uli mgiraundi nde udzibhizikanso ndi panja mena zimayi akuchitira zedu dzangu zidikira anthu chigoli kolo chalowa. Mundimva intercessor? Azimayi mundimva? Samalani ni masapota amazunguza maprayer. Samalani ni masapota amazunguza goloboli. Samalani ni masapota amazunguza madefender. Ma intercessor maso kutsogolo, bola kunthazi, bola kunthazi, bola kunthazi. Osakopeka ndi awachabechabewa, bola kunthazi. Kaya kukutukwana, kaya kukuyesa, bola kunthazi. Kaya kukunyoza, kaya kurani, bola kunthazi. Ndiwe defender, ndiwe maziko. Sangakuimbire mmanjayi, sangakuyamikire maiwe muli akarundu. Ndiwe maziko, nyumba ya imapaiwe, mpingo wa imapaiwe. Nimafanda kulimbikitsani ma intercessor pa group inoyo. Group inoyo kuti yenda chifukwa cha ino. Mumapembedzera mande iliyonse, mumapembedzera lachiwiri iliyonse mpaka na Sunday. Ambuye group imeneyi zamphamvu zichitike, adzitumike muchite nawo. Mundifa ma intercessor kulalikira kwa daily pano kukutheka chifukwa cha inu. Simupuma, mpatseni mwana wanu pakamwa pamawu, mpatseni pakamwa pamawu, mpatseni mavumbulutso. Moti nekhaso nimadzidabwa kuti message ya lero iyi yayenda bwanji. Biliva mundifa ndikamaliza kulalikira apa nimakhala nimpataso omvetsera penapo yonse nikumanenanso kuti amen. Mundifa ndekha nkumanenanso kuti amen. Ambuye zikomo, ambuye zikomo, chifukwa makhala mzimu ena kulankhula munthu ameneyo. Endidziutheka ma intercessor pa mawondo daire. Ndinu maziko, simutchukayi, ndinu maziko. Haleluya. Nthawi ina ndidzakamba za mastrika, nthawi ina ndidzakamba za midfielder kuti ni ndani mutumiki. Koma lerolo ndidzilole ndimatsindika kuti intercessor ndi defender, ndi maziko intercessor. Intercessor ndi mfuti ya KK47 and intercessor ngolanditsa zinthu zimene zili mkamwa mwa mkango. Mabanja ena alipowa tachitalanditsa lero biliva ndili mkarundu wa lero. Nyimbo ndayimba ija ndiyo winda, nyimbo
imene kudziko kuno anthu amalonjeza, amawinda. Nayenso Pastor Yona Nkhunda mwana wa Mitai ali m'mimba mwa chinsomba, ali mpemphero adawinda, ali mpemphero adalonjeza, ali m'mimba mwa chinsomba adawinda. Believer, Yona akuwinda, Yona akulonjeza, Yona akumuza Jehova ali m'mimba mwa chinsomba. Mapemphero owinda. Believer, nimafuna ndifukule pamenepa tikamanena kuti kuwinda ndi kulonjeza. Kulonjeza mwana Mulungu ndi mtundunso wa pemphero umenewu. Mondimvaka, mtundu wowinda mu pemphero, mtundu umasakanikirana ndi kupereka, chifukwa chakuti ukamanena kuti ndidzakuperekerani nsembe, akutero Yona. Yona kuchita kulonjeza kuti Jehova, ine ndikangopulumuka mu mimba muno ndidzakupembedzani Jehova, ndidzapereka nsembe kwa inu. Ndipo akuchita kutsindika kuti ndidzakhulupirika kukwaniritsa chowinda changa, ndidzachita chimene ndawindachi, ndidzachita chimene ndalonjezachi. Ndimafuna ndilisekwerere ku dziko. Pali nyengo zina zimalimba, nyengo zina takwera phiri sidziulongosoka, nyengo zina tapembedzera maofanaiti takhala sidziulongosoka. Pali gaonso iyi ya pemphero yowinda. Endi tikamanena kuti kuwinda ndi kumkanda badazi Mulungu, ndi kumkanda badazi Mulungu. Endi kuwindako kuli magawo awiri. Gawo namba 1 umanena kuti Ambuye, nyengo zanga zikalongosoka ine ndidzachita chakuti. Namba 2 umangotengeratu chinthucho, ndikupereka ichichi, ndikufuna kumwamba mundikomere mtima. Believer, ndikuyenda limodzika ena maitchanga tisidi. Mulungu mukandipatsa Baibulo mutu zowinda zinzochuluka. Mai Elikana, mwanzi wa Elikana, mkazi wake uja oyamba ku buku la 1 Samueli, dzina lake ndi Hana. Mzimayi uyuyu ali pabanja, nyengo zidalimba chifukwa adakhala pabanja pa osabala, adanyozedwa chifukwa mamunayo adatenga mkazi wina dzina lake Penina. Ne mkazi uja atangobwera mwezi oyamba omweyo mimba tolo, pomwepo adayamba kunyoza oyambayo, nkumanena kuti tabwera liti pano, mimba taitenga, tufuna timbalire mwana Elikana. Endi sadachedwe adabaladi. Kenakonso mimba ina tolo, Hana limo muchabe kwa sakubala. Ndi mzimayi woberekayi wabanja lolowerayi walowa mpawindoyi adakula kwambiri ndi mwano wonyoza kulalatira kutukwa na intercessor Hana. Baibulo ikunena kuti Hana ngati mkazi woyamba, Hana ngati intercessor, sadamubwezere mawu, sadanyoze, sadantukwane, koma chimene Hana adachita akuti ankapitabe pamaso pa Mulungu nkupembedzera, ankapitabe pamaso pa Mulungu nkusala kudya, mpaka nadafika powinda polonjeza akupemphera nkunena kuti Jehova, mukakumbukira mimba yanga nkundipatsa ine mwana wa mamuna, ndikunenetsa Jehova, mwana isadzakhala wanga, ndidzampereka kuti adzakutumikireni, pamutu pake sipadzalowa lumo, adzatumikira dzina lanu, adzalemekeza inu Jehova. Endi atawinda Hana, Jehova adakumbukira mimba yake. Ndikulimbikitsa wina, ndikulankhula ndi wina mwapadera, mwayesa, mwakwera phiri, tawindani, talonjezani. Yehova akachita inu mudzarani, Yehova akayendera nyengo zanu inu mudzarani, Jehova akamva pemphero lanu ndikuchita zimene mukufuna inu mudzarani. Muli nacho choti mungakhoze kunthokoza Mulungu, muli nacho chopereka choti mukhoza kumuyamika Yawe, Mulungu
akasintha nyengo zanu, muli nacho choninka mulungu, muli nacho chowinda cholonjeza chimene mudzachite. Jehova akakukumbukirani, muli ndi gawo lanji lofuna kumgirigisha nayo mulungu. Muli nchani? Muli ndi chani? Biliva muli ndi chani? Tikunena za kuwinda, kulonjeza. Mulungu, nyengo izi ndakwana nazo. Muli gawo lija yopempha zosowa. Zosowa zilipo zakuzimu, zilipo zakuthupi. Ndiye mukafika pamenepo, kandi matenda muze na mbuye, mukangoti mwandichiritsa, ine ndidzakutumikirani ndi chuma changa magawo awa. Apapa ndi pafuku lero. Mudzisamaliranso zimene mungamulonjeze Mulungu. Endi nenani zimene mungakwanitsa. Mundimva? Nenani zimene mungakwanitse kuchita. Chifukwa dziko langa mpiri mudamulonjeza Mulungu simudampase. Ena mudawinda mwachibwanabwana Jehova kudikirira kuti mumpase. Chifukwa zimene mudalonjeza Jehova adakwaniritsa kale. Kudziko kuno kuli aramwali, kudziko kuno kuli anthu omwesa Mulungu, kudziko kuno kuli anthu onesa ngati madolo. Nimati ndinene Jehova pamaso pake palibe madolo. Zimene mukuchita zindiphada chabe. Tamverani, ngati mudalonjeza pamaso pa Yawe mukhulupirike. Ndikunena ndi wina mudanena choncho monga mwa nyimbo iji. Banja ndikalipeza Jehova ine, banja ndikalipeza ine, ndidzagula galimoto ya abusa. Lero mwagula? Muli mamuna wabwino kwambiri. Mamuna amene akukuvomerezani pitani mudzikapemphera. Mamuna amene akukuvomerezani chuma chanu chitumikireni Jehova. Mamuna amene akuvomereza kuti pitani kuntchito. Mamuna amene akuvomereza chimene mungampemphe. Mamuna wabwino Mulungu adakupasani. Lero zimene mudawinda zija mwayiwala. Muganiza kuti mungathe kumpusisa Mulungu. Ena mudanena kuti ndikangoti ndakolola ndidzapereka izi. Jehova mvula daigwesa munda mwanu muja olomphusi mudalibe. Jehova adakopeka ndi zimene mudalankhula kuti zimene mungaperekezo zikathandiza kuntchito ya Mulungu. Lero mudakololadi matumba, chimanga cha mbiri, mpunga wa mbiri, mbatata yochuluka. Pano funso langa, mwampasa Jehova zimene mudawinda? Muganiza kuti Jehova mungampusise? Anthu ena atu ngati dzayamba kulimba ndikufunseni, takumbukirani. Simudalonjeze inu. Ena numwayiwala ndikufunseni, kodi simudalonjeze? Ena mudalonjeza 2010 koma mwayiwala. Ena mudalonjeza 2018. Ena mudalonjeza nthawi ya COVID. Ngati COVID amene ambuye ndiduse mu COVID mmenemu ndidzakulemekezani ndi chuma changa dere. Ambuye sindifuna kubayisa koma ambuye mulole kuti COVID asandigwire. Ine ndikangopambana pa COVID apa, ine ndidzapanga dere, ndidzagula malata a chalichi, ndidzagula mipando ya chalichi, ndidzamanga. Kodi mudakwaniritsa? Lero mwandusa COVID simudabayise, anzani wonse adabayisa. Mabwana mpiri adabayisa. Inu mulipobe simudabayise. Ma MP onse adabayisa. Inu mulipo simudabayise. Inde ma president onse adabayisa. Inu mulipobe simudabayise koma muli bwino. Azungu anu ankachita kukuzani tiye ukabayise. Ndikuchosa ntchito. Ndiye munkapemphera Ambuye chonde. Bwana ameneyi asandiwumirize kubayisa. Sindikufuna zobayabayazi. Mukunenedwa zambiri mu vaccine ameneyi. Na Bwana adayiwalira usakuzaniso chifukwa cha pemphero yanu. Mudachita chowinda. Ambuye ndikangopambana pa osabayisa ndidzapanga dere funso yanga. Mudadzikwanirisa. Zija zimene mudawinda zija mwachita? Zija zimene mudalonjeza ja mwachita? Chifukwa nthawi zina anthu amawinda kwaokha. Adali yekhatu yona ali m'mimba masoma. Padalibepo mpingo adali yekhaka. Ena mudawinda panokha muli mphiri. Mimba itauma mwana sakupezeka zaka 5 muli banja. Mulungu mukandipatsa mwana.
mukandipatsa mwana ndidzipereka chakhumi mwezi ni mwezi. Nanga sadalira mbwali usapereka chakhumi. Ambuye mukandipatsa ntchito ndidzakulemekezani ni ndalama yanga chachikumi. Ena mukandipatsa mwana Ambuye ndidzapereka 200,000 kwa abusa ndicholinga chakuti ndikuyamikeni mudapereka. Mwana pana kutha 3 years ambaso kuitana na dadi biscuit adadi mudapereka. Sudija mudagula inutu mudawinda nokha mudalonjeza nokha mudagula. Ena nomudachita kuyima nchalichi nyongo zanga sizili pabwino zikangoti zaenda ndidzagula keyboard pamalopa. Mpingo wonse kudziwa ndithu kuti zamba kukuyenderani. Mpingo wonse kudziwa ndithu kuti pano muli pa ntchito. Funso yanga nkumati keyboard ija mugula ndemu kumabwera nditi mauto oswaswalika. Keyboard pano adula kwambiri. Keyboard pano pa around 2 chakuti million. Keyboard adula kwambiri 2 chakuti million. Pamene munkawenda paja mmagaza keyboard mukachita kuitola pansewu wina ataigwesa. Mufuna mugule dzima keyboard zopanda mayina. Ena no masewelesa Mulungu mudawinda keyboard mukagula chitoyi chana chitoyi chabe keyboard chopanda dzina. Pali Yamaha keyboard yabwino Yamaha makasiyo ndikudziwa mayina awiri wakoma kuli dzima keyboard zabwino. Dzina zafika keyboard imodzi 4 million, dzina 3 chakuti million. Ena ang'ono ma Yamaha mpaka na machani ma 2 million. Ndiye mukagulira anthu chitoyi mabatani yake pena cha red pena cha green pena cha yellow pena kuimba nyimbo chikukanika mwango chigula mtaoni mu pa 180 mati keyboard ndidawinda jandi zona chachikulu chimene Mulungu akupatsani ndi mukumpasa mbwerera. Ena mudawinda kuti mugula drum bwa. Haleluya. Ai ndigula equipment. Ai ndili ndi funso ine. Mukamanena chinthu kamukuza munthu mmodzi kamukuza mpingo ndikuwinda. Ena mudawinda. Ndikulankhula ndi wina kundivomeresa abusa olo pano sindichinena ye inu nokha mwamba kumbukira yes mipando wina yes malara ena inde ndidawinda simenti ena pano matha kuyiwala ndimafuna ndikuze Mulungu akudzembekezera Yona akuwinda Yona akupemphera Jehova ndidzakulemekezani Jehova ndidzapereka ine nsembe ndikangoti ndachoka m'mimba muno dzanga zikangoti dzandiyendera Jehova ndidzakutamandani ninkaganiza kuti ndaferaru Jehova ndidzakukwezani ali m'mimba enda kutsindika kunena kuti ndidzakwanirisa chowinda changa. Simudalonjeze mtumiki wa Mulungu chilichonse inu. Haleluya. Modzi maiwo ndine ine ndiye ndimalonjezedwa. Haleluya. Atabusa movie ukubaya. Oh haleluya. Mudalonjezanji. Mulungu sadachire. Mulungu sadaende. Mulungu akudzembekeza. Mwina mbusa mene mudamuza yadziwala. Mwina sakudziganiziranso. Ali ngati ine. Moti sindikukumbukira kuti mudandiuza. Haleluya. Koma Mulungu akudzikumbukira. Mudalonjeza inuyo. Mudawinda inuyo. Nokha. Simudamangidwe. Kuti kapena unyolo nkakubwerekani lampa nkabwereka mmanja ndi mudanna kuti nokha chifukwa chakukomedwa nokha chifukwa chakumva kuwawa nyengo mudanena kuti nyengo zikangosintha ndalama ndikangoti ndayipeza ndidzapanga chakuti. Ndifuna mzimu akuthandizeni
Mzimu akuthandizeni kuvuta kwa nyengo zanuko. Mulungu akuyembekezera chimene mudawinda chicha. Mulungu akuyembekezera chimene chicha. Kutekwa abusa mukhoza kwauza nkukumvetsetsani. Abusa pepani nyengo zikulimba mulidikire miezi iwiri. Abusa jangerendera ndipase angapita kukhoteka kuseminari kuti basi ndikutsegula mulandu adandilonjeza. Hayi, adzikumvetsetsani monga munthu nzanu. Koma Mulungu akudziwa zimene zikuchitika ntseni. Mulungu akudziwa mene chuma kukupatsirani. Mulungu akudziwa kuti mukupasidwa mipata ya mpiri koma utambwali chabe. Ndiye Mulunguyo atseka mabowo ena mpaka anamutakwanitsa chowinda. Mulungu achita kutseka mabowo ena andaliso zimene mudawinda zicha mpaka anamusikwanitse kuti mabowo amene aja madaliso amene aja ayambenso kuyenda paino. Munkagwirizana kwambiri nda general manager adirekita ja ndi mzungu ja ndinu mudali ogwirizana kwambiri Shani ndi Barani ogwirizana kwambiri. Lero tsarani kuti mwayamba kung'alulana. Lero tsarani kuti mwayamba kuyambana muulumana. Wayi ndili ndi funso mudakwaniritsa zimene mudawinda. Jehova atseka pauka udani pakati painu ndi mzungu wanu. Pauka udani bwana wanu ndinu sidzikuyenda. Pauka udani. Ndili ndi funso ine zimene mudalonjeza zimene mudawinda kodi mudapereka? Mudapereka. Mudzikhulupirika mukawinda. Mudzikhulupirika. Musamaganiza basa iwala imene. Iwala kureku Mulungu samayiwala. Zidalembedwa mundayana ya yawe. Mulungu sadaiwale akuyembekezerabe equipment. Mulungu sadaiwale akuyembekezerabe cement ija. Mulungu sadaiwale akuyembekezerabe galimoto ija. Mulungu sadaiwale akuyembekezerabe nyumba ija. Mulungu sadaiwale yawe, sadaiwale yawe. Ndimafuna kuti tatengani gawo, tatengani mbali, kumbukirani chimene mudalonjeza. Chikumbukireni. Yona kuti ndidzakulemekezani, ndidzakwaniritsa chowinda changa, ndidzakupherani nsembe. Nsembe imaperekedwa ulere. Nsembe sungapereke madzi. Nsembe kuna kuti upeze mbuzi, nkhosa kapena upeze ng'ombe. Nsembe silimapereka ulere. Ndeyona na ndidzakupherani nsembe, meaning adzagula ng'ombe ndikuphera nsembe Jehova. Adzagula nkhuni kuti ayatsire moto. Nsembe ndi chuma chimaperekedwa chuma. Nsembe kuyamika komanso kulemekeza. Achita kunena pano kuti ndidzakuyamikani komanso kukulemekezani. Ena nuzidayenda kuyamika Mulungu kudatha. Ena nuzidayenda kupemphera kudatha. Ena nuzidayenda kutumikira Mulungu mudanthawanso. Ena nuzidayenda nino atamngadi pamaso pa Mulungu. Ena nuzidayenda simukuchita zimene mudalonjeza. Mukandipatsa mamuna amene ndidzamvera, ndidzachita kumbereka kumbuyo, mukumbala kumbuyo. Mukandipatsa mwana ine munkawinda mwayiwala. Nansuzi Anapiri mwayiwala. Anagama Mr. Banda mwayiwala. Apiri mudawinda pamasopa yawe simudachite. Ndimati ndikufulumiziseni, ndikumemeni mwapadera. Chitani, perekani kuti Mulungu atsegule mazanera ochuluka pa moyo wanu. Bwanji mundilondole mmawa. Atate mu dzina la Yesu mwatikumbutsa. Zonadi tidalonjeza. Zonadi tidawinda. Zonadi tidalonjeza. Inu gawo yanu mudachita kwasala kwa ife. Gawo yanu mudachita kwa ife kwa ngolowa utambwali. Ndikupemphera mwana wanu uyu mumthandize. Achite chimene adalonjeza. Kaya nchachikulu, kaya nchaching'ono achite. Kaya adalonjeza pagulu, kaya adalonjeza payekha achite. Kuti mazanera atseguke, kuti mibowo yake itseguke, madaliso ache ayambe kuyenda. Muchite zimenezi Mulungu pochita kutilimbikitsa. Mulungu mzimu ali nthawi yanu. Tikumbutseni tonse m'dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.